Nyob zoo os, puas muaj neeg pom? Hmo no kuv yuav los, txhob maj kuv kho koob tso. Hmo no kuv yuav los teb nej cov lus nug yom, raws li uas cov video uas kuv ua mus ntawd yom, kuj muaj coob coob leej lawv los nug ntau ntau yam yom, ces kuv yuav los teb nej cov lus nug hnub no yom. Yog hais tias leej twg los hauv no lawm ces hais nyob zoo rau kuv na. Kuv tseem tso pem xab tha la na. Nyob zoo os. Yog hais tias leej twg los hauv no lawm ces hais nyob zoo rau kuv na. Hmo no uas peb Hmoob Sister Tea peb yuav los teb nej cov lus nug txhua txhua lo na yom. Tos me me ais os. Kuv yuav los teb nej cov lus nug thiab kuv yuav los qhia txog Hmoob Sister Tea me ntsis thiab. Kuv ho yuav rub peb tug tswv ntawm Hmoob Sister Tea na yom, los nrog nej tham hauv no thiab yom. Xws li ua ntej tshaj plaws yom, ua ntej tshaj plaws uas cov video kuv ua los ntawd na, kuv ua ib daim video no yog ib tug tshuaj yom. Vim hais tias peb cov uas xim khab Hmoob Sister Tea ntawm no na yom, nws zoo li no na yom, peb muaj cuaj tug tshuaj ntsuab nyob rau hauv yom. Nws cov tshuaj nws kho ib tug nws kuj kho li ob peb tug kab mob ces cuaj tug ntawd ces nws yeej kho li ntawm ntau ntau tus kab mob na yom. Ces yog li ntawd uas cov video kuv ua los ntawd na yom, ces cov tib neeg uas ua ntej tshaj plaws yom, cov tib neeg uas lawv coj khaub ncaws ua mob plab los yog lawv mob plab mob duav es lawv ua coj khaub ncaws tsis pom kab tim los yog ua khaub ncaws, coj khaub ncaws tsis zoo mob tsev me nyuam ntawd na yom, ces peb tus tshuaj ntawm no nws pab tau vim hais tias nws muaj tus tshuaj uas thaum vaj pliaj nyob rau hauv na yom, ces nws pab kom yus tsev me nyuam qhaub u daj di khwb yom. Nws pab kom yus tsev me nyuam txhob muaj mob, cov mob hluas nkhaus los nws kuj haus nws kuj zoo yom, nws kuj pab tau cov ntawd thiab. Ho zoo yam ntawm kuv yom, ua ntej tshaj plaws kuv xav los share ntawm kuv tus kheej ua ntej yom. Ntawm kuv tus kheej no ces nyob zoo nej txhua leej txhua tus na. Ntawm kuv tus kheej ua ntej tshaj plaws no ces kuv los haus cov tshuaj ntawm no no ces kuv mloog tau hais tias ib nws pab tau qhov kuv coj khaub ncaws kuv tsis mob plab li na. Niaj hnub no ces yog hais tias thaum twg yus coj khaub ncaws ces nws cia li ntshav cia li los xwb na, kuv tsis tau tias mob plab mob duav li ntawd yom, thiab coj khaub ncaws pom kab tim thiab sau nkauj rau qhov tias pom kab tim cas kuv yog ib tug tib neeg uas thaum kuv coj khaub ncaws lawm no ces kuv yeej tsis paub hais tias nws yuav los nws yog es ib lub hlis thiab ib lub hlis na. Nws xav coj thaum twg nws mam coj li xws li twb ob peb lub hlis lawm los nws mam los coj khaub ncaws na yom. Ces txij thaum kuv haus tus tshuaj no ces nws pab tau kuv coj khaub ncaws pom kab tim thiab nws pab tau uas kuv, nws pab tau kuv tsis mob plab na yom, tsis mob plab thiab kuv lub plab no loj loj heev yom. Kuv zoo yam li cov tib neeg uas kuv lub cev mas nej saib mas kuv yeej rog tsawv tsawv thiab tab sis kuv kuj tsis rog heev kom theem qhab kuv lub plab loj loj na. Tab sis cas kuv yog ib tug neeg kuv lub plab pheej loj loj ib yam li cov neeg muaj me nyuam tas li na yom. Ces txij thaum kuv los haus tus tshuaj ntawm no na yom, kuv haus tag ib pob xwb yom, ces kuv pom tau hais tias kuv lub plab ib nyuag me zog lawm na. Ces kuv mus qhov twg lawv pheej hais tias kuv yuag, tab sis tiag tiag mas nws tsis yog kuv yuag vim hais tias kuv lub plab me zog lawm xwb no na yom. Ces kuv daim tawv plab ntawm nws me zog nws ua tau kuv tau luag hnav tej cev khaub ncaws kom nws ib nyuag zaws kuv lub cev zog na yom. Thiab qhov ntawd yom, qhov thib ob tuaj nws kuj pab tau rau kuv qhav thaij xab duaj no yom, rau qhov tias pom kab tim mas kuv yog ib tug neeg uas kuv mus hoob nab tsis xab duaj li os, kuv tias ntev ntev lawm yus tsis nco qab li yus mam li mus xwb, tab sis tam sim no mas kuv yeej mus kab txhua hnub na yom. Ces nws ua rau kuv nws yeej pab tau kuv ob peb yam los no yom. Ho hais txog ntawm kuv cov lub qhab ces Lawv cov lawv muaj mob tsev me nyuam los lawv haus kuj zoo yom, ho cov lawv muaj mob yas tes yas taw ntawd lawv coj mus haus kuj zoo yom. Ho xws li ntawm kuv niam na yom, kuv niam mas nws mob uas lwj txaas yom, nws yog ntshav tshuaj na, ces pheej muaj mob taub hau tag zog na yom, ces kuv niam haus tag ib pob ces kuv niam cov ntshav, kuv rov qab coj mus kuaj rau ces cov ntshav ntawd nws tsis muaj qhov tshuaj lawm yom, ces nws kuj pab tau ob peb yam yom. Yog li ntawd ces tam sim no kuv los qhia txog kuv tus kheej me ntsis lawm ces kuv yuav thov rub niam laus sib tsha los yog tus tswv ntawm Hmoob 16 no los koom peb, nws los hais nyob zoo rau peb sawv daws na. Lis, koj pab es dab tsi nyob zoo sister Lis Vaj, koj pab hais kom niam laus sib tsha nkag los hauv no saib. Ua cas puag ta hais ntawd cas kuv los nws ho tsis tau los lawm. Nws pom txij cov uas nkag los xwb na. Yog li ntawd yom ces kuv thiaj los ua dab tsi los qhia rau nej sawv daws yom, thiab kuv cov lub qhab lawv kuj muaj lus nug ob peb yam ntau ntau tuaj rau kuv yom, hais tias uas tus tshuaj no nws ho pab tau dab tsi thiab nws ho zoo dab tsi no na. Ces tiag tiag lawm ces peb tus tshuaj ntawm no nws muaj cuaj yam tshuaj ntsuab nyob rau hauv yom. Nws muaj cuaj tshuaj ntsuab nyob rau hauv yom, ces nws kuj pab tau uas xws li cov tib neeg mob ntshav siab, ntshav qab zib los yog Niam laus Tsib Tsha, koj puas tau phob mas yog koj phob ces kuv rub koj. Nws kuj pab tau ob peb yam yom, xws li cov tib neeg uas mob ntshav siab, ntshav qab zib los yog ntshav muaj roj na yom, ces tus ntawm no nws yuav muaj tus tshuaj uas lawv hu ua Dog Comfort yom, nws yuav pais pab tau tus qhov ntawd thiab. Nws kuj, qhov thib ob tuaj nws kuj pab tau cov tib neeg uas muaj mob ya tes ya taw yom, muaj mob ya tes ya taw los yog uas muaj mob ya tes ya taw los yog uas mob hais tias tej taw tsis muaj zog ntawd na yom, los nws kuj pab tau ib yam nkaus thiab yom. Yog li ntawd uas muaj, ok, nyob zoo niam laus Tsib Tsha. สวัสดีค่ะ nws ua cas kuv loj luaj na. Koj nyob ze zog lawm xwb. Ci dhau koj niam xob rawm. Hais koj hais kuv li ci los? Kuv li, kuv li. Hum los kuv li. Koj li ok mas. Ces zoo nkauj luaj na, zoo nkaus tus poj nom xwb na tam sim no na. Los me os, kuv kho kuv lub no tso. Ob hnub no kuv tsis paub tias yog vim li cas kuv mus ib yam tias yog nej tsis khwj los ntawm feed ces kuv mus tsis xav maj mus pom nej live tau na. Muaj ib xuaj thaum ntawd es koj daim page tseem yog for me na. Kuv yeej tiv tam tab sis thaum twg koj live xwb kuv tsis pom li os, kuv yuav tsum ib sij mus saib ib lwm kuv thiaj pom na, tab sis nws ho Kuv kuj tsis paub tias yog vim li cas thiab. Ua mam li hnub no koj zoo nkaus ib tug poj nom. Zoo nkaus ntxim tias muaj nyiaj nyob hauv thab nab qhas pas mas 100 200 lab ntag no na, tam sim no na, lub meej mom tam sim no na. Me me os, tus poj los pav no kho nws qhov no tso na. Ces kuv do hau, taub hau ci los yog vim li cas lawm. Kuv tsis paub tias kuv twb tso es qis tag npaum no los kuv yuav mus sov tag npaum li no li ntshe ib yam li siab kub ces kub ces. Ok, zoo nkaus haum lawm sub na, zoo nkaus haum lawm sub. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog Tsib Tsha Vaj yom, kuv yog Tsib Tsha Vaj, kuv yog ib tug tswv ntawm uas Hmoob Sister Tea na. Kuv yog ib tug tswv ntawm Hmoob Sister Tea. Hnub no yom, hnub no kuv kuj zoo siab uas muaj ua kaj tau los live nrog Maiv Lij, leej twg muaj lus noog dab tsi no los kuj noog kuv tau na, kuj noog kuv tau. Vim li cas kuv tsis pom comment tsis pom dab tsi li, koj puas pom? Kuv yeej tsis pom dab tsi, ntshe tsis muaj neeg sau ntawv rau wb hos Sua, Sua twb nyob hauv no thiab Sua. Yog koj nyob no koj pab sau ntawv rau wb saib wb puas pom, ua cas tsis pom neeg sau ntawv rau wb li as. Eb Maiv Lis, koj lob kuv tawm so sob cas nkaus tsis pom. Ok, lob tawm, yuav lob li cas no cia li tua kiag ntawm koj lub npe xwb los. Ok, Sua koj sim pab sau ntawv, nej sim pab hais nyob zoo rau kuv soj, cas kuv twb saib zoo nkaus li nej los saib kuv ob peb leeg thiab yom, tab sis ua cas tsis pom leej twg sau ntawv rau kuv li na yom. Pab hais nyob zoo rau kuv thiab yog pab share yom, hmo no niam laus Tsib Tshav wb yuav muaj lus zoo zoo ob peb yam los qhia rau nej thiab yom. Tab sis nyob zoo os kuv tus me neeg zoo nkauj. Ok, nyob zoo os, kuv sau lawm sau mas koj los saib koj twb tsis sau rau kuv li. Ib pob li cas? Peb muag nyob tim Nplog teb no ib pob 990 vaj thiab tus nqi tim Nplog no yog 275 phav yom. Ib pob ntawm no nws muaj 30 daim na, nws muaj 30 daim nyob rau sab hauv os. Xab maj kuv rov qab rub niam laus Tsib Tshav los dua tso. Nyob zoo os Kawm Xyooj, nyob zoo os. Phij, cas tsis pom koj tus Facebook los hauv no lawm as? Vim neb zoo nkauj dhau lawm es thiaj li tsis pom lawm os. Ua tsaug os, ua tsaug os. Cas kuv ho tsis pom es rub tsis tau niam laus Tsib Tshav lawm yom. Yog hais tias nej nkag los no ces hais nyob zoo, hais nyob zoo na. Ok, rov qab rub dua lauj. Phij, kuv tab tom rub koj, koj txais puas laib? Tos me me na, sawv daws tos me me na, thov txim na. Ua es ab tsi. Ok, li no mas thiaj laib. Yuav mus haus nawb, siv zoo heev, yog kawg mas siv zoo heev li os. Sometimes Facebook stupid too, yog kawg mas. Xyov yog Facebook stupid, yog kuv stupid li na. Kuv ua tsis laib. Wb stupid xwb os, tsis yog kuv khwv os. Tab sis mas Maiv Lis, kuv nkag los ces kuv tsis pom comment li os, koj puas pom lawm? Tam sim no kuv pom kawg, kuv pom kawg, lawv sau hais tias, lawv tab tom sau ntawv hais tias zoo dab tsi os no na yom, peb cov tshuaj na. Os, tam sim no kuv yeej tsis pom comment tsis pom dab tsi li na, ces kuv kuj tsis paub tias yog vim li cas na. Zoo li cov comment nws tawm ntawm kuv sab xwb, nws tsis tawm ntawm koj sab. Tiag tiag nws yuav tsum pom, tiag tiag nws yuav tsum pom, tiag tiag nws yuav tsum pom, tab sis mas kuv tsis paub tias yog vim li cas hnub no kuv tsis pom. Tsis paub tias yog vim li cas na, tej thaum hnub no kuv zoo nkauj dhau na, ces thov txim rau nej sawv daws thiab. Haib dhau, zoo nkauj dhau na, na. Ces koj kav tsij hais mus Maiv Lis, kuv mam pov kuv qhov no. Puag ta tus viv ncaus uas Kawm Xyooj yom, nws hais tias zoo dab tsi na yom. Yam thib ib, nws qhov tseem thib plaws ces nws zoo rau cov tib neeg ntshav muaj roj, ntshav siab, ntshav qab zib los yom, los yog cov tib neeg uas mob mob ib ce, mob mob pob txha na yom, thiab mob hauv caug, mob tej yam tes yam taw ntawm no yom. Qhov thib ob nws pab cov tib neeg uas cov poj niam uas mob tshev me nyuam yom, cov poj niam mob tshev me nyuam es lub tshev nyiam poob qis qis lawm yom, thiab coj khaub ncaws mob mob plab, coj khaub ncaws tsis pom kwv tij thiab thaum coj khaub ncaws los tsis yuav nkauj, cov ntshav phem phem na yom, dub dub na yom, zoo yam ntawd yom. Ces nws pab tau ntawd thiab qhov thib ob tuaj nws kuj pab tau kom yus lub plab zom mov ntawd nws ua hauj lwm zoo, yus txoj hnyuv los kom nws nplua nplua, cov mov thiaj li nqis zoo yom, noj mov thiaj tsis khuam plab thiab nws kuj pab rau kom yus khab thaij xab duaj na yom, ces yus mus hoob nab tau txhua txhua hnub, nws tsis ib ob as thiv rov mus ib zaug na. Ok, koj sim noog lawv saib lawv puas pom, lawv puas pom kuv thiab lawv puas hnov kuv hais lus, vim tias kuv xav tias tej zaum kuv lub foos nws muaj teeb meem me ntsis Maiv Lis. Puas yog? Tus viv ncaus Lis Vaj, koj puas pom niam laus Tsib Tshav thiab koj puas hnov nws hais lus? Vim tias kuv tsis pom lawv cov comment, tsis pom dab tsi li, kuv pom kiag wb nkaus. Koj xav kiag tias muaj ob leeg xwb. Es koj puas pom lawv, nej sim pab teb kuv seb uas nej puas pom niam laus Tsib Tshav los yog nej puas hnov nws hais lus thiab os? Pom mas, lawv pom koj kawg no. Pom, lawv pom kuv thiab lawv puas hnov kuv hais lus? Nej puas hnov nws hais lus? Nej puas hnov? Nej puas hnov niam laus Tsib Tshav hais lus na? Tsis yog kuv hais, niam laus Tsib Tshav hais lus. Puas hnov kuv hais, pom kuv, puas hnov kuv hais na? Vim tias tam sim no kuv tsis pom comment, tsis pom dab tsi li, kuv pom koj nkaus nkaus xwb, zoo nkaus wb ob leeg tab tom ua talk es qheb es video talk xwb na. Lawv hais tias pom kawg hnov kawg no niam laus. Ok, lawv cia lawv cov comment koj mam nyeem xwb mas tsis ua cas, tsuas lawv pom xwb na. Tej thaum kuv lub phone lawv saib wb pes tsawg leej li. Tsis pom li, tsis pom dab tsi li. Tam sim no lawv saib wb 12 leej ho lawv sau sau ntawv rau wb kawg nkaus, lawv hais tias hnov kawg no. Ces nyob zoo nej txhua tus na. Ok, yog li ntawd leej twg nkag los lawm pab share tawm mus na, pab like, pab share, pab comment, pab hais nyob zoo rau wb thiab yom, vim tias zoo nkaus peb cov Hmoob Xis Xas This no tau ib ntus los no ces muaj tib neeg noog los coob coob heev thiab muaj tib neeg los coob coob, thiab cov tib neeg yuav mus haus yuav mus siv los yeej coob coob kawg, cov tib neeg xav koom lag luam nrog Hmoob Xis Xas This los yeej coob kawg nkaus li thiab. Ces hauv message hauv uas peb li page uas Hmoob Xis Xas This los kuj muaj message los ntau ntau heev ces tej tug ces kuj teb tsis yeej li thiab, teb tsis yeej ces kuj ua rau lawv chim chim thiab. Ces hnub no ib yam Maiv Lis qhov topic hnub no hais tias nws yuav los teb nej cov lus noog uas nej noog noog ib txwm no mas yom, hais tias zoo nkaus cov lus noog dab tsi uas noog ib txwm ib txwm es noog es muaj tib neeg noog coob tshaj no mas yom, ces hnub no koj yuav los teb no mas yom. Yog kawg mas. Ok, ces zoo nkaus puag ta Maiv Lis hais lawm, zoo nkaus peb cov Hmoob Xis Xas This no ces lub box ces zoo ib yam ntawm Maiv Lis ntawd, lub box xiav xiav zoo ib yam ntawd, show rau lawv saib, lub box xiav xiav ib yam ntawd. Zoo ib yam ntawd. Xiav xiav ho muaj lub logo xim kub, qhov line ntawd yog xim nyiaj zoo nkauj ib yam ntawd na. Ces nws muaj cov this uas yog tej hnab tej hnab zoo ib yam no na. Nyob hauv yog 30 daim yom, nyob 30 daim. Ces peb cov this no thaum muab tso dej kub tawm los ces nws xim paj paj yeeb ib yam no, nws kuj tsis yog xim, nws kuj tsis yog xim liab, nws kuj tsis yog xim liab kiag kiag tab sis mas nws zoo nkaus xim paj yeeb uas tsaus tsaus heev na, nws zoo ib yam ntawd ces nws xim zoo zoo nkauj heev, nws xim zoo nkauj heev. Ces peb cov puag ta Maiv Lis hais me ntsis tab sis kuv los piav me ntsis tias peb cov Hmoob Sister Tea no ces ua los ntawm peb Hmoob Sister Brand yom, yog ib qho ผลิตภัณฑ์ lossis ib qho product uas los ntawm peb Hmoob Sister Brand yom. Ces nws yog peb brand uas peb ua tshwm siab tau tsis pes tsawg hli no xwb yom, ntau ntau leej los yeej paub lawm, ho ntau ntau leej uas nej nkag los siab no ces tsam nej ho tsis tau paub. Ces kuv muab los piav li no yom, kuv muab los piav hais tias hauv cov tea no, hauv ib hnab ib hnab no na, hauv cov ib hnab ib hnab tea no ces nws muaj tshuaj ntsuab nyob hauv tshaj cuaj yam yom. Ces cov tshuaj ntsuab uas nyob hauv cov tea no lossis cov ingredients uas nyob hauv cov tea no ces nws tsis muaj caffeine yom, nws tsis muaj caffeine vim tias nws tsis muaj nplooj tea nyob hauv, nws yog ua los ntawm tshuaj ntsuab tag nrho xwb. Ces cov tshuaj ntsuab nyob hauv no coj mus ua qhuav es kom hlab haus zoo ib yam tea xwb na, ces thiaj tsis muaj caffeine nyob hauv. Cov tshuaj ntsuab no tshaj cuaj yam nyob hauv cov kuab tshuaj ntsuab hauv no tshwj xeeb yom, cov kuab tshuaj ntsuab uas nyob hauv no tshwj xeeb pab rau tib neeg cov ntshav na, hais txog cov kuab tshuaj uas nyob hauv cov ingredients no tshwj xeeb pab rau tib neeg cov ntshav yom, xws li ntshav nyeem, ntshav ua ib yam Maiv Lis niam yom, koj niam es xws li nws tsis tshua xis nyob rau qhov tias nws muaj ntshav, nws cov ntshav yog ntshav tsuag, ntshav nyeem, ntshav tsuag, lossis cov hlab ntsha qhuav, lossis muaj hauv hlab ntsha muaj roj nyob sab hauv tej ntawd na yom. Ces cov tshuaj ntsuab uas nyob hauv cov ingredients no nws qhov txiaj ntsig qab hau uas cov tshuaj ntsuab nws mus pab rau cov ntshav ua ntej hlo yom, pab rau cov ntshav ua ntej hlo, thiab tsis tag li ntawd pab rau cov ntshav tag, cov ntshav khiav zoo, Ces yuav zoo nkaus hais tias hais ib yooj yim hais tias nws cov kuab tshuaj ntsuab hauv no ces qhov tshwj xeeb uas mus pab tshwj xeeb thib ib hlo yog mus pab hais tias, yog yuav hais lus Hmoob kom peb to taub yooj yim ces hais tias zoo nkaus pab lim ntshav no yom Maiv Lis yom, zoo nkaus tias nws pab nws lim dua tham ma tshaj lossis nws lim dua natural xwb, nws tsis yog lim npaj hais tias siv tshuaj nais maum tej ntawd na, nws yog vib thi lim tab sis mas lim dua tham ma tshaj xwb. Ces nws pab lim nej cov ntshav, cov kuab tshuaj nyob hauv no na, cov kuab uas nyob hauv cov tshuaj ntsuab hauv, cov ingredient no nws pab mus lim nej cov ntshav kom ua lim ntshav kom cov ntshav yog ib co ntshav zoo thiab khiav zoo, mus pab qhab yais nej li los lwaj lossis mus pab rub nej cov uas hlab ntsha kom nws loj zog kom nej cov ntshav khiav tau zoo. Cov hlab ntsha qhuav los mus pab kom uas nej cov hlab ntsha nws txhob qhuav qhuav heev, kom hlab ntsha hau nplua es ua rau ntshav dhau tau zoo, ua kom nej cov ntshav dhau tau zoo. Ho cov ntshav muaj muaj roj los nws muaj cov ingredient, cov tshuaj ntsuab uas tshwj xeeb mus ntxuav cov roj uas nyob nej cov hlab ntsha es ua kom nej cov ntshav khiav zoo, kom ntshav txhob khiav daig daig es thiaj tsis ua rau nej mob stroke yom, thiaj tsis ua rau mob stroke. Ho xws li cov ntshav siab ntshav qab zib es nej cov ntshav nyeem nyeem na yom, cov tib neeg ntshav siab ntshav qab zib mas yog hauv nej tsev neeg muaj ib tug lossis cov tib neeg nej paub mob ntshav siab ntshav qab zib ces nej yeej paub zoo hais tias cov tib neeg mob ntshav siab ntshav qab zib ces yog lawv cov ntshav nws nyeem nyeem na, ces ua rau cov ntshav tsis mus tau tsis tshua zoo heev ces ua rau nws lub nrog cev kuj muaj muaj teeb meem thiab. Ces ntshav khiav tsis zoo, mus yug lub cev tsis zoo ces ntev mus ntev mus ces kuj ua teeb meem rau tej raus thiab ntau ntau yam thiab ua teeb meem rau cov hlab ntsha mus yug nej lub paj hlwb tej no na yom. Qhov no ces kuv tsis yog nrov kawm tab sis mas kuv kuj ua dab no, kuv kuj ua brand dab no ces kuv kuj muab piav li no me ntsis khlauj khlauj kom sawv daws to taub yom, sawv daws to taub txog hais tias ua yog li ntawd nws ho mus ua hauj lwm li cas pab li cas xav paub na ces muab piav me ntsis li no yom. Ces tom qab nej cov hlab ntsha ntawd ua hauj lwm zoo, nej cov ntshav khiav zoo ces nej lub nrog cev tag nrho na yom, nws yeej yuav ua hauj lwm zoo xwm yeem yom, zoo xwm yeem thiab mus txhawb rau nej cov hormone lossis nej cov roj ntsha poj niam, nej cov roj ntsha txiv neej kom los nyob rau qhov haum. Ces zoo ib yam hnub ib PK thiab peb ib tug vendor uas nyob tim Meskas sib tham na yom hais tias cov khub niam txiv uas mus qhov twg los tsis tshua xav tig xub ntiag los sib hais lus es tig nraub qaum xwb tsis tshua sib nco ntawd los yog kuj muaj ntau ntau khub lawm. Qhov no mas kuv tsis tau hais tias, kuv tsis tau hais rau nej tias peb cov tshuaj no mas pab tau qhov no nej no no, tab sis kuv hais qhov pom lab lossis hais qhov uas tshwm sim los lawm hais tias cov niam txiv uas zoo nkaus muaj ntau ntau khub niam txiv lawm uas zoo nkaus uas tsis tshua xav tig xub ntiag los sib tham lawm, tig nraub qaum xwb, tsis tshua muaj qhov sib nco lawm, mus ntsis muaj teeb meem me ntsis txog ntawm relationship lawm lossis muaj teeb meem me ntsis txog ntawm uas tus niam lossis tus txiv tsis tshua xav ua homework ces tsis tshua sib nco li los koj mus qhov twg ob peb hnub los tsis tshua nco koj, kuv mus qhov twg ob peb hnub los ib tag hmo los tsis tshua sib nco lawm cov no ces thiab es zoo nkaus muaj muaj lus es muaj muaj lus sib cav tej ntawd na ces muaj npau taws meem meem txaus tej ntawd na ces yog qhov chiv thawj ntawm lawv ces hais tias lawv muaj teeb meem txog ntawm lawv qhov relationship ua ntej lossis lawv qhov teeb meem ib tug tsis tshua xav ua homework no na ces thiaj ua rau ib tug txom ces muaj teeb meem li no no na ces kuj zoo siab heev hais tias peb cov Hmoob Sister Tea no mus pab tau lawv khub niam txiv ntau ntau khub lawm ua rau lawv qhov relationship zoo tuaj lawm. Xwb los tsis sib haum li tab sis tam sim no ces kuj sib haum lawm thiab zoo ib yam hnub ib Noob Nas Taj hais uas Noob Nas Taj uas yog uas peb ib tug vendor nyob tim Meskas hais uas yus mus qhov twg los zoo nkaus yus ob khub niam txiv txawj txawj sib nco sib sib nco heev lawm. Tos tsis tau lawv hauj lwm li, sib sib nco lawm no na ces qhov no yog ib qho tshwj xeeb vim tias qhov no mas zoo ib yam hnub no Maiv Lis los teb nej qhov no yog ib qho lus noog uas lawv noog los coob coob hais tias es niam laus kuv tus txiv nws muaj teeb meem qhov ntawd puas ok lossis niam laus kuv muaj teeb meem qhov ntawd txaj txaj muag hais li tab sis mas koj yeej paub zoo mas yog li ntawd pab puas tau no na. Ces qhov no yog qhov lus teb kuv los teb nej na, qhov no tshwj xeeb tshaj plaws na. Vim hais tias kev relationship ntawm khub niam txiv mas ib yam hnub ib PK hais os, yus sib hlub hauv lub siab tag los lub cev yuav tsum sib hlub thiab os yom, puas yog Maiv Lis? Maiv Lis paub zoo. Sib hlub hauv lub siab mas yeej zoo kawg, yog yus sib hlub hauv lub siab tiag tiag yus thiaj sib yuav. Tab sis kev relationship uas sib hlub ntawm lub cev mas kuj yuav tsum txhob muaj teeb meem thiab. Yog thaum twg sib hlub lub siab xwb es kev relationship los sis kev sib hlub ntawm lub cev nws tu ncua los sis nws ua hauj lwm tsis zoo ces kev relationship los sis ความสัมพันธ์ ntawm nej ob khub niam txiv kuj mus ntsis muaj teeb meem me ntsis thiab, mus ntsis muaj teeb meem me ntsis thiab ces kho qhov no mus thiab es sib hlub lub siab thiab ces thiaj yim huab ruaj khov na. Ces qhov no kuv teb rau nej li no, kuv tsis tau guarantee hais tias peb cov this mas pab tau nej no, tab sis kuv los hais rau nej pom hais tias peb qhov lawv coj mus haus es tshwm sim los lawm yog li cas no na, ces kuv coj los piav rau nej. Cov es nej ho muaj teeb meem txog qhov ntawd los nej ho qheb siab yom, qheb siab es sim coj mus haus, haus es ho zoo pab tau nej li cas no los yog nej txaj muag los hais saum huab cua los ntxhi kuv pob ntseg kuj tau kom kuv zoo siab, kom kuv zoo siab vim tias muaj ntau ntau leej khub niam txiv ces lawv daws tau lawv qhov teeb meem no na, lawv coj mus haus ces daws tau lawv qhov teeb meem no thiab. Lawv hais ua cov sister lawv hais ua zoo nkaus tsis tshua muaj lus sib ceg na mam li, zoo nkaus tias yog qhov ntawd ib tug hais kiag ib qho los tsis nkag ib tug pob ntseg na ces sib cav tas li na. Tab sis yog qhov relationship ntawd zoo, yog qhov homework ntawd zoo ces zoo nkaus tus niam hais sab tus los zoo nkaus twb tsis khaus tawv li os, tab tom sexy xwb ib yam no na yom. Ho tus txiv twb hais zoo ib nyuag sab tus niam zog los tus niam tias twb tsis khaus tawv cas thaum ub kuv niam npau cas nim no ub lus ntawd los kuv saib kuv twb tsis mob qhov twg li, tab tom ntxim ntxim hlub xwb ib yam no ces zoo nkaus tsis tshua muaj lus sib ceg ces khub niam txiv kuj sib nco tshaj qub sib raug zoo tshaj qub no na. Ces qhov no muab los teb nej ib yam no thiab yog hais tias muaj lwm yam na yom, muaj lwm yam ces Meli kuj teb nej thiab yom, teb nej thiab. Rau qhov hais tias li qhov puag ta niam laus Tsib Tshav hais lawm ntawd nyob California puas muaj neeg muag Maiv Faj? Nyob California niam laus puas muaj? Nyob California muaj nyob Erica ib tug thiab muaj nyob Sacramento ib tug na. Ntawm Sacramento, yog Sacramento no ces tus muag peb cov this no yog tus tswv ntawm lub Tab Laj Vib Nais no, nej mus yuav tau Tab Laj Vib Nais. Ho yog tus uas, tab sis yog nej tsis paub nws no ces nej noog kuv tau kuv mam ua muab information rau nej. Ho yog tus nyob nram Erica no ces yog nej tsis paub nws ces nej mam noog kuv, kuv mam muab nws li information rau nej thiab. Ua li ntawd nyob tus viv ncaus Maiv Faj, yog tias koj nyob California koj xav tau ces koj sau ntawv rau niam laus Tsib Tshav yom, tus Facebook yog Tsib Tshav Vaj los yog Hmoob Sister Tea Thailand na yom, ces niam laus mam li muab information rau koj. Lus nug tshaj plaws ntawm cov luj qab lawv pheej nug kuv tas li, lawv pheej nug kuv li no na, niam laus yog rau qhov tias lawv pheej pom peb hais tias nws muaj tus hiav dim tswv, nws pab rau hormone, pab rau เรื่องแบบเสื่อมสภาพทางเพศ no na yom, ces lawv pheej nug kuv tias ib yam li lawv lub cev tsis muaj kua, lawv lub cev qhuav qhuav, es ib yam li lawv nrog txiv neej pw mob mob ntawd na yom, es peb cov tshuaj pab puas tau na, ces kuv kuj tsis npam tias kuv tsis kheev muaj qhov a kas no no, ib yam li puag ta nag hmo uas Khij kuj tseem los hais tias cov no mas nws nyiam kwj khwb cov poj niam uas lawv twb yug ib ob tug me nyuam lawm lawv thiaj li paub, ho yus tsis paub ces kuv thiaj pheej nug rov qab hais tias yog ntawd tim nej los tim tus txiv tsis txawj mas no ces lawv twb tsis paub as no rau kuv thiab na, ces kuv thiaj li ua, kuv thiaj li los teb ntawd. Koj ces hnub ib peb kuv twb teb me ntsis yom, twb teb me ntsis tab sis mas koj kuj xav coj los teb ntxiv rau cov uas lub qab los sis cov phooj ywg nyob rau tim Nplog tshwj xeeb no mas yom. Yog kawg ces kuv kuj xav teb hnub ib peb kuv nkawd hais tias qhov ntawd no ces uas nws vim hais tias yog uas yus lub tsev me nyuam ntawd yus lub hormone ntawd nws tsis ua hauj lwm zoo na yom, nws poob qis qis rau nws tsis qhaub ua ces nws yuav ua rau yus lub tsev me nyuam ntawd coj nco twb tsis pom kas tis yom, ces nws yuav tham ma das los nws yuav tsum qhuav, nws yuav tsum tsis muaj kua, nws yuav tsum tsis muaj tej ntawd na yom, ces yog hais tias koj haus cov tshuaj zoo li no nws pes kho rau koj lub cev kom koj lub tsev me nyuam ntawd nws qhaub ua yom, los yog nws txhob poob qis qis, nws nyob kom tam neem zoo zoo los yog uas nws hais tias lub tsev me nyuam ntawd nws zoo ntshav khiav zoo no ces yus yeej, yus lub hormone ntawd nws pom kas tis na, nws ces yus yeej rov qab es muaj qhov muv xwm npam toob kas phej txam qhov li ntawd thiab na yom, ces qhov no ces thiaj rov qab los teb dua ib zaug ntxiv yom. Ces lo lus nug thib ob, lawv nug hais tias cov tib neeg uas ib yam li lawv mob mob plab, lub plab zos mov na, lub mob kab phob na, peb hu kab phob lam xaib nyaij na yom, ces zoo nkaus lawv lub qa qhuav qhuav thiab lawv qhib qhib dej, lawv noj dab tsi lawv ib iab xwb no na, ces lawv cov tshuaj no puas zoo? Coob coob leej nug lawm ces yog ntawd ces lo no ces xav cia phij ib txha teb. Ok, yog cov tib neeg uas hais tias nej muaj muaj teeb meem txog ntawm nej lub plab zos mov los sis Cov tib neeg uas nej muaj teeb meem txog ntawm tias nej pheej tsam tsam plab no na yom, pheej tsam tsam plab, noj mov tag los zoo nkaus mov nqes tsis zoo, noj me me xwb los zoo nkaus tsis tsau, noj ntau zog ces zoo nkaus ho zoo nkaus txog ntua ntawm no thiab lauj, zoo nkaus yuav tawm los thiab lauj, es tsis xis nyob li, lub cev zoo nkaus ceev tas li xwb, ho plob sab ua rau yus plob sab tsis zoo thiab, plob sab los zoo nkaus plob sab tau me me xwb, zoo nkaus nws pheej tsis tawm los kom tag tej no na yom. Qhov no mas kuv paub tias kuv muaj thiab. Qhov no ces kuv muab hais los dav dav hais tias tiag tiag nws yog ib qho teeb meem xwb yom. Cov tib neeg uas muaj teeb meem txog ntawm tsam plab ces nej no hais tias li ntau nej yeej muaj teeb meem tag nrho qhov kuv hais los no. Muaj teeb meem, yog nej muaj teeb meem tsam plab ces nej yeej muaj teeb meem qhov hais tias plob sab tsis tshua zoo, es yeej zoo nkaus plob sab los zoo nkaus nws tawm los tsis tag, zoo nkaus tawm los ib feem xwb, tseem tshuav ib feem nyob sab hauv, lossis zoo nkaus noj me me zoo nkaus tsis tsau, ho noj ntau zog los zoo nkaus noj tshaj lawm pheej ceev hauv siab ceev plab es tsis xis nyob li, es tej thaum ces pw tsis tau na yom. Muaj tej tug ces yeej hais txog qhov hais tias tej zaum ces zoo nkaus yeej pw tsis tau li vim tias nws lub plab tsam dhau na, ces lub plab tawv tawv heev no na. Ces kuv muab los xav lus hais tias qhov no ces tiag tiag nws yog tag nrho qhov no ces kuv muab los hais ua ib qho hais tias tiag tiag nws yog ib qho teeb meem xwb yom, nws yog ib qho, tag nrho cov teeb meem kuv hais los no na ces nws yog ib qho loj loj xwb na, yog ib qho loj loj xwb. Ces kuv ntseeg tau tias yog nej kho tau ib qho ces nej yeej kho tau lwm qhov lawm thiab yom. Qhov tseem ceeb tshaj hauv peb cov tshuaj ntsuab, peb hauv peb cov ส่วนประกอบ lossis ส่วนผสม lossis cov ingredients uas nyob peb pob Hmoob Sister Tea no na, ces nws muaj cov tshuaj ntsuab uas pab rau koj lub plab zom mov thiab pab rau uas tias kom koj noj mov kom nqes zoo tej no na yom, nws pab yam no thiab pab kho koj lub plab zom mov thiab pab kho hais tias yog cov kev txhab nyob hauv koj lub plab zom mov muaj teeb meem los ntev ntev lawm es ua kev txhab rau hauv, muaj tej tug mas yeej txog qhov hais tias ua kev txhab rau hauv os. Ces lossis lus Thaib lus Nplog lawv hu tias กระเพาะอาหารอักเสบ no mas yog lossis lub plab zom mov muaj kev txhab nyob hauv lawm no mas ces muaj ib co tshuaj ntsuab uas nyob hauv peb cov pob tea no, cov tshuaj ntsuab ntawd mus pab kho nyaj nraim rau nej cov kev txhab uas nyob hauv nej lub plab zom mov thiab mus pab kom uas nej cov mov nqes zoo yom, pab kom cov mov nqes zoo, pab kom zoo nkaus cov mov nqes zoo thiab pab kom nej ho tawm rooj yooj yim na. Tso quav tau quav no yom, tso quav tau quav. Tsis yog ib txhia ces hais ncaj ncaj los hais zoo mloog hais ncaj ncaj no thiaj to taub. Ces tso quav ces tau cua xwb ib yam tias tsis tau quav. Ho tej tug ces tau ib nkaus pheej tshuav ib qho nyob hauv plab ces zoo nkaus nws lub plab pheej tsis xis nyob, yus hnav khaub ncaws los nws ua rau yus tsis muaj ความมั่นใจ na yom, tsis muaj qhov khov, yus hnav khaub ncaws pheej zoo nkaus yus lub plab loj loj tas li, ceev ceev tas li. Tej tug ces hais tias xam maj ceev ceev puag tom tej nrab qaum tej lawm ib yam no na ces nws muaj cov tshuaj ntsuab zoo ib yam ntawd nyob hauv thiab. Thiab qhov tseem ceeb noj tsam hais tias nej haus peb cov tsha, nej haus peb cov tea no na, noj tsam hais tias nej haus peb cov tea no, kuv xav kom nej haus dej kom ntau ntau thiab. Ces ib qho tseem ceeb tshaj ntawm cov tib neeg uas nej tsis tawm rooj zoo, nej tsis plob sab zoo, vim hais tias nej saib xyuas, nej check nej tus kheej os. Nej tus kheej 100 toj 100 los yog hais tias ua cas thaum chiv thawj cas nej ho plob sab tsis zoo no ces lo lus teb thib ib hlo 100 toj 100 ces kuv noog nej, kuv noog lawv tias puas yog nej tsis nyiam haus dej? Puas yog nej tsis nyiam haus dej li no ces yeej teb kuv tias yog kawg niam laus, kuv yog ib tug tib neeg uas ib txwm kuv yeej tsis nyiam haus dej li ces vim tias kuv tsis nqhis. Kuv thiaj hais lawv tias dej haus no mas nws tseem ceeb os, nej yuav tsum paub tias hauv nej lub cev no mas yam ntau tshaj uas nyob nej lub nrog cev mas yog dej xwb os. Es nej xav tias nej tsis haus dej rau hauv li, zoo nkaus lub cav na, nkaus lub cav es ua hauj lwm tab sis mas nej tsis rau roj rau li na. Lub cav, nej lub cav es ua hauj lwm tag li tab sis nej tsis rau roj rau li ces nws tsis nplua na, ces nws ua hauj lwm ces nws txawj xeb, nws txawj xem, ces nws zoo nkaus cov cav nws kiv tsis zoo na, ces thiaj ua rau nej lub cev ua hauj lwm tsis zoo. Ces cov dej uas nej haus mus ntxiv hauv nej lub nrog cev ces nws zoo nkaus piv xam tias nej yog ib lub cav es lawv tau siv cov roj uas ntaus roj ib txwm na, nws zoo ib yam ntawd na. Yog nej haus dej ntau ntau, nej haus dej ntau ntau txhob haus cov dej txias txias os, qhov tseem ceeb tshaj plaws na. Ib yam hais tias cov nais maum xab maim mais mas lawv tsis hais txog qhov hais tias haus dej txias, lawv tsis txwv txog dej txias los dab tsi, tab sis mas peb cov peb ua ผลิตภัณฑ์ lossis ua product txog tshuaj ntsuab ces peb mus paub txog tshuaj ntsuab thiab paub txog ทางเลือก ntawm tshuaj ntsuab ces ntawm cov neeg maum tshuaj ntsuab, ntawm cov kws tshuaj ntsuab ces lawv yeej hais los hais tias qhov tseem ceeb tshaj plaws yog hais tias peem pais tau ces txhob haus dej txias txias, es haus cov dej raws อุณหภูมิ lossis cov dej es tso ntawm tej xwb na. Tsis sov kuj xij tab sis kom txhob txias txias heev, thiab yog yuav kom zoo tshaj plaws ces nej haus dej sov ib txwv, haus dej kub ib txwv ces nws yog qhov yuav zoo tshaj rau nej lub cev vim tias nws yuav ua rau nej tsis paub sab nraum no tab sis hauv nej lub nrog cev hauv nws yuav ua hauj lwm zoo no na. Ces qhov tshwj xeeb tshaj plaws no cov tib neeg uas zoo nkaus nej tawm rooj tsis zoo, plob sab tsis zoo, tso quav los zoo nkaus quav tawm los tsis tag, hais ncaj no no mas zoo nkaus pheej khub hauv nej cov hnyuv ib txwv, ua rau nej tsis xis nyob nej lub plab tsis ceev ib txwv. Cov nej muaj teeb meem txog qhov no ces kuv hais tias yog piv xam hais tias nej yog ib tug es ib txwm nej tsis tshua haus dej na, ces kuv xav kom nej mus pib haus dej na, maj mam haus. Tej tug tias es ib txwm kuv twb tsis haus ne niam laus, ces kuv mus haus ntau zog ces zoo nkaus kuv yuav ntuav na yom, lawv hais li no. Ces kuv hais tias nws tsis tau txhais tias koj yuav tsum haus tag nrho ib zaug ib khob loj loj na, koj ib hnub no ces koj maj mam haus me ntsis, haus me ntsis, haus me ntsis na. Zoo nkaus koj muab ib khob los li no na, koj nyob qhov twg ces koj tuav rawv ib khob nej zoo ib yam Maiv Lis khob ntawd na. Ces koj ywj haus, koj ywj haus ywj haus ywj haus na, ces ib hnub no ces koj haus kom tau yam tsawg tshaj yog 2 lib dej txog 3 lib, ces koj yuav pom tau tias yog koj haus txog ob hlis peb hlis yav saud ces koj yuav pom tau tias koj lub cev nws zoo zuj zus zuj zus, koj qhov koj tawm rooj tsis zoo ntawd nws zoo zuj zus zuj zus na yom. Ho yog cov nej los haus Hmoob Sister Tea yom, los yog cov nej los haus Hmoob Sister Tea rau kuv tam sim no na yom, rau kuv tam sim no ces kuv yeej yuav luag tsis haus dej, kuv yeej haus cov tea no xwb, ces kuv yeej ntim ib rag ib rag ces kuv yeej haus ib hnub ib hnub li ces haus cov ntawd xwb ces cov ntawd ces nws kuj mus ntxiv cov dej hauv nej lub cev tau ib yam nkaus. Vim tias nws zoo li dej tab sis nws muaj tshuaj ntsuab nyob hauv thiab nej tseem haus sov sov ces yim huab zoo. Cov tshuaj ntsuab uas nyob hauv cov tea no mus pab ntxuav nej lub cev, mus pab detox nej lub cev, mus pab lim tej niag khoom kev neeg tawm mus yom, ces nws thiaj ua rau uas nws kuj ua rau nej lub cev maj mam los nyob rau qhov haum ho. Cov tsam plab yom, cov tib neeg uas tsam plab, plob sab tsis zoo, tawm rooj tsis zoo lossis lub plab zom mov hauj lwm tsis zoo ces feem coob yav tag los na, ces qhov txawv txav uas lawv los hais qhia peb na yom, hais tias lawv coj peb cov tea no mus haus es pom kev txawv txav li cas no ces feem coob ces li uas ib week los ob week ntawd xwb ces lawv yeej los hais lawm thiab hais tias lawv pom qhov txawv txav lawm. Tshwj xeeb tshaj plaws mas muaj cov hais tias lawv yeej tsam plab lossis lawv lub plab zom mov ntawd lossis lawv qhov es plob sab tsis zoo ntawd yeej muaj teeb meem los tau kaum tawm xyoo tej ntawd na. Tab sis lawv los haus peb cov tea no ces zoo nkaus ib week ntau ob week xwb ces lawv pib plob sab zoo na, ces lawv lub plab zoo nkaus nws tsis muaj qhov tawv tawv es tsis xis nyob ntawd lawm, ho lawv noj mov los zoo nkaus nqes zoo na na. Qhov no yog ib case yom, yog uas ib ob leeg ntawd hais tias muaj uas qhov tsam plab qhov teeb meem no los tau kaum tawm xyoo na ces twb pab lawv tau li no lawm thiab. Qhov no ces kuv coj los piav เพื่อความมั่นใจ rau nej. Ho qhov puag ta qhov lus teb kuv teb rau nej ces kuv tsuas teb hais tias peb cov tshuaj ntsuab uas nyob hauv peb pob tea no, nws muaj cov kuab, nws muaj cov kuab tshuaj ntsuab lossis nws muaj qhov txiaj ntsim qab hau hauv cov tshuaj ntsuab uas pab tau thiab no. Tab sis nej xav, yog nej xav paub hais tias pab puas tau tiag no ces kuv muab hais ua tua yam hais tias yeej muaj cov haus es pab tau zoo heev lawm thiab. Yog nej yog ib tug uas muaj teeb meem li ntawd no ces kuj tsis txhob ntshai yom, kuj tsis txhob ntshai vim tias peb cov khoom muaj ntaub ntawv raug kev cai, muaj FDA nyob teb chaws Thaib, muaj lej, muaj OYO nyob teb chaws Thaib raug kev cai txhua yam. Nom tswv luag kuaj raws kev cai txhua yam, peb muaj cai muag raws kev cai lij choj nyob teb chaws Thaib txhua yam ces tsis txhob txhawj. Tab sis mas qhov tseem ceeb ces yog nej txhawj hais tias es yog haus yuav zoo los tsis zoo no ces ntawm nej ces qeeb thiab nrawm ces kuj nyob nej lub nrog cev. Tab sis cov tib neeg uas txeev haus ntawm peb los qhia peb na ces lawv yeej haus yeej pom qhov txawv txav zoo heev lawm thiab. Thiab ib yam Maiv Lis wb hais ib txwm nws tsis yog tias ib leeg ob leeg xwb na. Qhov twm tej tshaj plaws thiab qhov ua rau peb muaj qhov excited ib txwm thiab muaj qhov hais tias peb hnov xov xwm los ntawm peb cov customer, cov message peb ub no tej lawv los hais peb mas yuav luag txhua txhua leej lawv haus na ces lawv yeej rov qab hais tias ub niam laus ua tsaug ntau, nws pab kuv tau li no no lawm tshaj plaws na yom, zoo siab tshaj plaws li ub li no. Ho cov tsam plab los yeej muaj coob coob leej lawm yeej hais tias zoo tshaj plaws li ub li no no na yom. Ces yog nej yog ib tug uas muaj teeb meem ib yam ntawd es nej twb kho ntau ntau yam los nws tsis work rau nej ces nej sim qheb siab los yuav Hmoob Sister Tea mus haus yom. Yog haus es muaj lus no los yog nej yuav mus los tsis tau txhais tias peb yuav muab nej pov tseg na. Nej yuav mus los nej los noog peb tau ib txwm yom. Ua li ntawd ces qhov no kuv los teb no tab sis kuv teb ntev zog thiab teb ntau zog ces nej thiaj to taub thiab. Os, thiab ib qho ntxiv cov nej muaj teeb meem ntawm nej ntsej muag yom, xws li muaj hiav muaj pob, saib xyuas li cas los tsis zoo li, tsis paub tias tshwm sim tau li cas no ces qhov ntawd ces txhais tau hais tias hauv nej lub nrog cev sab hauv tej zaum muaj teeb meem qee yam lawm. Thiab ib qho tseem ceeb tshaj cov tib neeg uas hiav hiav ntawm ntsej muag pheej nyuaj nyuaj siab hais tias kho tsis tau tsis paub tias vim dab tsi no ces li ntau ib qho tseem ceeb tshaj yog tim nej tsis tshua nyiam haus dej thiab na ces haus dej kom ntau ntau yom, haus dej kom ntau ntau es kom kev haus dej ntau ntau no ces nws yog ib qho vib thi tham mas tshaj uas pab detox nej lub cev na. Ib yam kuv hais nco ntsoov hais tias hauv nej lub cev yam uas ntau tshaj es nyob hauv nej lub nrog cev yog dej na. Es nej sim xav saib tias nej haus dej mus pauv cov dej qub tsis txaus na, nej haus dej mus yug nej lub cev tsis txaus, nej haus dej mus ua hauj lwm nej lub cev tsis txaus na, ces nws pheej nqus cov dej qub mus siv hauv nej lub cev xwb na, ces cov dej tshiab nej pheej tsis haus mus li na. Ces nws nqus tau cov dej qub, ces cov dej qub yog dab tsi? Cov dej qub yog cov zaub mov nej noj tag lawm es mus ua quav lawm xwb, tab sis quav kuj tsis tawm thiab. Ces tab sis ua kua ces nej tseem muab txav, ces nej lub cev tsis muaj dej mus ntxiv ne, ces nej lub cev yeej nqus cov niag kua ntawd mus siv xwb na. Ces siv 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 ces cov quav nws tsis kam tawm ntawd, cov khoom qia neeg uas nws pheej nqus mus siv ntawd thiaj tshwm sim ntawm nej lub ntsej muag na, qhov tseem ceeb tshaj na. Yog nej muab xav li, nej muab qe muag nej xav raws qhov kuv hais ces nej yeej pom hais tias yog tiag raws ib yam ntawd no mas. Ces yog li ntawd yog qhov hais pom hais tias ua cas peb yuav tsum haus dej kom ntau ntau. Haus dej ces yog vib thi tham mas tshaj uas pab detox kom nej lub cev os, ntxuav nej lub nrog cev sab hauv thiab cov dej no mus siv hauv nej lub nrog cev kom txaus txaus, ces nws nqus cov dej no mus siv ntawm nej lub cev ces tshwm sim nej cov tawv nqaij ces thiaj yog ib co tawv nqaij zoo thiaj tsis ua tawv nqaij muaj teeb meem tej ntawd, thiab nej thiaj plob sab zoo, tawm rooj zoo, thiab kev haus dej ntau ntau ua rau nej cov tawv nqaij noo, ua rau nej cov tawv nqaij hluas, ua rau nej laus qeeb, ua rau nej thev laus tej ntawd na yom, ces muaj ntau ntau yam zoo. Thiab tsis tas li ntawd, yog nej xav hais tias kuv haus dej nyuaj nyuaj, kuv haus Hmoob Sister Tea nkaus xwb no los yeej tau, yeej tau, vim tias Hmoob Sister Tea nws yog dej ib yam thiab nws tseem yog dej uas muaj tshuaj nyob hauv thiab na yom, muab zoo. Ho yog cov nej tias kuv xyov yuav pib haus dej li cas, nyuam qhuav tsis tau paub dua qhov no ces nyuam qhuav pib yuav haus dej ces ntshe haus tau tsawg xwb ces xav haus Hmoob Sister Tea mus pab no los yeej muab zoo. Ho cov nej yeej haus dej ib txwm lawm es nej ho muaj qee yam teeb meem no los Hmoob Sister Tea kuv xav hais tias yeej yog ib choice uas zoo heev uas nej yuav haus mus yuav pom kev txawv txav ntawm nej tus kheej thiab yom. Ces qhov hais tias haus dej kom ntau no ces nws yog uas qhov vib thi xawm xwb na yom, yog qhov xawm xwb, yog qhov ntxiv xwb. Tab sis mas yog nej qhov teeb meem nej xav kom daws no ces ib yam kuv hais muaj ntau ntau leej lawv haus Hmoob Sister Tea twb raws tau lawv qhov ntawd ces kuv ntseeg tau hais tias nej los qheb siab ho haus Hmoob Sister Tea thiab ho haus dej kom ntau ntau thiaj sib txhawb es kom sai no na yom. Ok. Ces ua cas lawv nug hais tias nyob Fresno puas muaj neeg muag no phij? Nyob Fresno tseem tsis tau muaj. Ok, ces puag ta lawv nug nqi no ces los hais nqi tias Nplog teb no ces 990 npaj los yog 235 phav yom. Nyob rau Thaib teb no ces 990 npaj yom, xa dawb Thaib teb yom. Teb chaws Thaib 950 npaj. 950 npaj tias xa dawb thoob plaws Thaib teb yom. Nyob rau Amelikas teb nws yog 45 dollar yom, free shipping tag nrho yom, txhua qhov chaw yom. Ces ho nyob teb chaws Fab Kis mas yog 40 euro. Xa dawb. Nyob Fab Kis Av Me lossis nyob teb chaws Nkws Yas mas yog 45 euro yom. Tim Nkws Yas peb kuj muaj tuam hees nyob tid thiab na. Cov viv ncaus phooj ywg uas nej nyob rau teb chaws Nkws Yas lossis nyob rau Fab Kis Av Me kuj mus yuav tau ib yam nkaus. Peb muaj tuam hees nyob tid, muaj khoom nyob tid ntau. Ces dhau los ntawd lawm ces ua Dhau los ntawd lawm ces uas zoo ib yam li uas lawv cov hluas nug ces lawv kuj muaj txog uas hais tias lawv kuj nug nug txog ntawm uas qhov uas ntshav muaj roj ntshav siab ces kuv hais tias yam niam laus twb hais puag ta los mus yom. Ces thib no no ces ho los hais txog qhov uas lawv cov uas lawv muaj, lawv pheej muaj kham tham los ntawm cov peb cov promotion ne los xws li uas lawv tsis nkag siab ntawm txog peb cov promotion hais tias ib yam li lawv nkag siab yuam kev hais tias yog hais tias leej twg muaj txog 550 koom lawm ces mam muaj xis pais lub hab xwb na yom. Lawv ces qhov no kuv kuj post lawm tab sis zoo nkaus lawv kuj tsis tau qhov ces lawv kuj tsis tau nug tias yuav xab xoom li cas, nyiaj Thaib ne, nyiaj Thaib yog 950 npam no. Ces uas lawv los nug kuv ntau ntau ntawd yom, hais txog qhov kha nen xab xoom ntawd ces rov qab los teb dua qhov kha nen xab xoom ntawd yom. Ok, tam sim no cov promotion uas nyob ntawm peb Hmoob Sister Team mas muaj peb qho promotion na yom, muaj peb qho promotion. Qhov promotion thib ib hlo uas yog qhov big promotion mas yog hais tias lub ob hlis yom peb twb pib xab xoom kha nen lossis peb pib khaws point thaum uas lub vas thib 1 lub ob hlis los lawm na ces peb khaws kha nen lossis peb pib khaws point teej tag uas lub hnub vas thib 1 lub ob hlis txog ntua hnub vas thib 30 lub rau hli no ces tag nrho lub sij hawm peb khaws point lossis khaws kha nen no muaj tsib hlis yom, tsib hlis. Ces peb qhov thib ib hlo ntawm peb qhov big promotion ces yog hais tias phais nais tsib hlis no, yog hais tias phais nais tsib hlis no es uas yog leej twg xam maj xam xoom kha nen lossis xam xoom kha nen tau 5500 kha nen lossis 5500 box no ces uas peb muab free ib lub tsheb yom, ib lub tsheb Toyota Yaris, tus nqe yog 569 phav nyiaj Thaib no na yom, pub dawb rau nws yom. Ces qhov promotion thib ob yog hais tias phais nais tsib hlis no, phais nais tsib hlis no leej twg xam xoom kha nen lossis khaws point tau 1000 point na yom, 1000 point, ces peb muaj uas ib daim pib rau nej yom, ib daim pib lossis ib qho trip rau nej yom, ib qho trip mus ua si rau Europe rau nej plaub lub teb chaws na, plaub lub teb chaws, muaj uas Fab Kis, muaj German, muaj Switzerland, muaj Netherlands, muaj plaub lub teb chaws no ces coj mus ua si dawb xwb, peb them pib dav hlau, them nqe noj nqe haus, them nqe chaw ua si, txhua yam rau nej tag nrho, nej tsuas coj nej lub cev mus nkaus xwb na. Ces peb muaj qhov no yom. Ces qhov thib peb yom, qhov promotion qhov thib peb, yog hais tias leej twg xam xoom tau 50 kha nen, 50 kha nen lossis 50 pob yom, ib pob thi no mas thauj kap ib kha nen no yom, ib pob thi yog ib kha nen lossis ib pob thi no mas yog hais tias ib point no yom. Ces leej twg xam xoom tau 50 pob lossis 50 kha nen ces tau ib lub nplhaib kub na, tau ib lub nplhaib kub. Es muaj ib txhia kuj nug tuaj hais tias, es yog li ntawd ne, es yog hais tias peb ho tau trip mus ua si Europe tab sis peb tsis mus ne peb yuav ua cas no ces kuv kuj lo lus teb yuav teb nej ces nyob ntawm hais tias yog tias nej tsis mus Europe no ces peb muab kub rau nej yom, peb muab xam ua kub rau nej tag nrho yom. Nej muab xam hais tias 50 pob tau ib lub nplhaib ces seb 1000 pob tau pes tsawg lub nplhaib ces peb muab nplhaib raws ib yam ntawd rau nej. Ho yog cov hais tias, es niam laus, yog piv xam hais tias kuv twb tau tsheb lawm, kuv tau 5500 point, 5500 kha nen, tab sis kuv tsis yuav tsheb, kuv xav coj kuv tag nrho kuv tsev neeg mus ua si nrog nej xwb puas tau? Tau. Peb muab txiav ua tsib daim pib dav hlau yom, peb muab txiav ua tsib tug tib neeg no yom, tsib xim lossis muab txiav ua tsib daim kub ces koj coj tau koj tus kheej thiab plaub tug ntxiv nrog koj thiab. Ces seem 500 yom, seem 500 ntawd ces muab xam ua nplhaib kub rau koj no yom. Ho yog cov hais tias, es niam laus, yog li ntawd kuv ho tau tshaj 1000 point ne, es kuv ho tau 2000 3000 point ne no ces yog tau 2000 3000 point ces nyob ntawm koj hais tias koj yuav yuav ob daim pib dav hlau, peb daim pib dav hlau, lossis koj yuav ib daim xwb es qhov seem ntawd koj muab xam ua nplhaib kub los yeej tau na. Ces nws yeej tau tag nrho, yeej tau tag nrho li. Ces tam sim no yog leej twg xav hais tias, ub, tej ntawd ces kuv tsis xoom cai, tej ntawd kuv tsis xoom cai, kuv tsis interest txog nej qhov promotion no, es qhov promotion mus ua si lossis qhov promotion uas tau tsheb ntawd kuv tsis interest, kuv tsis xoom cai, tab sis kuv xav tau nplhaib xwb no ces thaum twg koj yuav txog 50 pob ces peb muab ib lub nplhaib, koj 50 pob peb muab ib lub nplhaib rau koj, ces peb yeej muab qhov promotion ntawd, qhov promotion uas mus ua si thiab qhov promotion tsheb ntawd txiav tawm ntawm koj lawm ib zaug toj ib zaug os. Ces koj tsis xav muaj tau 50 thaum twg ces peb muaj ib lub nplhaib, 50 peb muaj ib lub nplhaib, lossis ib txhia yuav hais tias yog li ntawd es kuv muab xav xoom cia lossis kuv muab khaws cia kom txog kiag vas thib 30 lub 6 hli tso, hais tias thaum ntawd kuv tau dab tsi thiab kuv yuav dab tsi no ces nej mam muab rau kuv no los yeej tau. Tab sis qhov uas kuv xav nab nam yog kuv xav nab nam ces cov tib neeg message kuv heev na. Cov tib neeg message kuv heev, message kiag kuv ces kuv qhov no ib daig kiag lawm. Kuv xav nab nam hais tias kom nej muab khaws cia tso yom, kom nej muab khaws cia es txog thaum vas thib 30 lub 6 hli, saib yog nej tau dab tsi thiab dab tsi tso peb mam muab rau nej los yeej haj tseem tsis lig yom. Ces li no qhov promotion kuv muab los teb li no, yog hais tias leej twg tsis to taub no ces kuj mam rov qab noog dua yom. Thiab kuv yab ib qho ntxiv rau qhov lawv xav nug tias puas yog hais tias lawv twb tau qhov ntawd lawv mam pe lub npam tias pe cov xab laj no, tab sis nws tsis yog li ntawd na, yog leej twg ua txog kiag li qhov nws los sib sa hais ces yeej tau kiag xwb, txawm pe sab laj yeej tau, yeej tsis muaj tias yuav tau pe lub li ntawd na. Tsis mus lub ntawm hais tias nej ua tau 100 leej los peb yeej yuav coj mus 100 leej, peb tsis muaj cam nuas cam kam na yom. Piv xam hais tias koj ua tau txog thaum ntawd na, txog thaum ntawd koj ho ua tau 2000 point es koj xav ua ob daim pib dav hlau no ces koj kuj mus thiab koj coj koj ib tug tib neeg mus, tej thaum kuj yog koj niam koj txiv, tej zaum kuj yog koj tus hlub. Ces nyob ntawm koj xwb, tab sis mas nws tsis muaj cam nuas cam kam na, nws tsis muaj limit, nws tsis muaj hais tias peb yuav ua limited xwb na yom, ces nws yeej tsis muaj qhov hais tias limited li. Yog piv xam hais tias leej twg ua tau npaum cas los tau npaum ntawd xwb na. Koj ua tau ntau npaum cas ces koj yeej tau txais cov promotion no ntau npaum ntawd thiab. Koj yog tus xaiv, koj xav maj xaiv tau tias koj yuav yuav dab tsi thiab dab tsi na yom, ntawm peb yam no. Yog li ntawd no ces uas puag ta lawv sau hais tias ib hnab ntawd ib pob no nws muaj 30 daim yom, ces nws muaj 30 daim nyob rau hauv na, koj siv hau tau 30 hnub, 30 daim no na yom. Ib qho no no ces koj uas tsau dej tau ob peb lwm tiam na, zoo yam kuv no ces kuv mus hauj lwm ces kuv nqa kuv lub no mus, kuv lub no no ces nws tsau lawv dej kub 100 oo xas na yom, ces kuv yeej nqa lub no coj mus tsau ces kuv yeej tsau kiag li ib taub no ces kuv haus tag ces kuv rov qab muab coj mus tov tso dej kub dua ces nws rov qab liab no, kuv rov qab haus dua. Kuv yeej haus ib hnub tsaus ntuj kuv lawj hauj lwm kuv mam los tsev na yom, ces nws yeej tsau tau koj haus ib hnub li na. Ces li ntawd no ces nws yeej siv khoob khaj tshaj plaws na. Ok, thiab hais txog lus noog ces muaj ib txhia noog hais tias yog muaj me nyuam hauv plab haus puas tau na, qhov no kuj noog tuaj coob coob. Qhov no ces kuv xav nab nam rau nej hais tias yog muaj me nyuam hauv plab ces txhob rawm haus yom, yog tias, tab sis mas thaum nej yug nej tus baby lawm ces nej haus tau, txawm tias nej nyob nruab hlis los nej yeej haus tau na yom. Ces yog muaj me nyuam hauv plab ces haus tau thiab, tab sis haus tau me me xwb yom, txhob rawm haus ntau ntau es tos yug baby. Ces thiab muaj cov noog hais tias pib thaum hnub nyoog pes tsawg thiaj haus tau no ces cov me nyuam yaus zoo nkaus 1 xyoos rau yav ces yeej puav leej haus tau na, yeej puav leej haus tau. Nag hmo muaj ib tug sau ntawv tuaj nug kuv hais tias nws phais me nyuam na phij, nws phais me nyuam es nws lub plab no cia li tuab tuab heev lawm, es nws nyuaj nyuaj siab heev no na, es npam tias khais mas nas nas lawm, zoo li nws yuav ua rau nws cov npam khais mas nas xeeb liaj los nws daim tawv plab no cia li muaj roj ntau ntau heev lawm es yog li ntawd uas nws xav haus pab puas tau no na. Qhov ntawd kuv xav tias yeej tau yom, yeej tau vim tias qhov ntawd ces kuv xav hais tias nws kuj tim nws cov hormone thiab yom, kuv xav na yom. Qhov ntawd mas kuv tsis paub hais tias, kuv tsis paub meej os, kuv tsis paub meej hais tias qhov nws phais me nyuam tag cas nws tawv plab ho tuab tuab ntawd mas kuv paub tsis meej hais tias yog tim dab tsi. Tab sis kuv tas ib yam kuv xav xwb na yom, kuv xav tias tej zaum tim nws cov hormone lossis tim nws cov roj ntsha poj niam na yom, ces kuv xav hais tias yeej haus tau na, yeej haus tau. Ces yeej ces uas nyias txawv nyias yom, nyias lub cev txawv nyias ces yog piv xam hais tias nej xav tias nej muaj ib qho teeb meem es yeej nkag kis nrog cov tshuaj ntsuab uas peb hais los no thiab no ces, tab sis tsis naj cai tsis sure tsis paub tseeb no ces nej noog peb tau, peb mam pab nab nam rau nej. Ho yog piv xam hais tias nyias lub cev txawv nyias ces tej yeej yuav tau sim haus, tau qheb siab sim haus yom, vim tias yog piv xam tias nej twb ua los ntau ntau yam lawm nws tsis ok rau nej no ces nej sim yuav mus haus na, vim tias Muaj tej tug na mob tej qho txawv txawv, mob tej qho txawv txawv li kuv kuj tsis paub meej hais tias yam ntawd nws yuav puas pab tau, tab sis lawv yuav mus haus ces kuj pab tau lawv lawm thiab. Xws li uas Me Yaj yom, xws li Me Yaj hais tias nws qhov muag tsis tshua pom kev, nws yuav mus haus ib ntus no nws qhov muag pom kev lawm, qhov muag pom kev tuaj lawm zoo ib yam tias peb ua hauj lwm online ces peb pheej saib saib lub niag phone na, ces nws ua rau qhov muag pheej plooj plooj na. Ces nws tias nws haus tau ib ntus no ces nkaus nws mloog tau tias nws lub qhov muag pom kev tuaj lawm thiab na yom. Yeej muaj ntau ntau yam, muaj ntau yam ho thiab yeej muaj cov hais tias ua pob ntawm ntsej muag es tsis pom qab yuav ua cas li, muaj teeb meem los tau li ib ob xyoos lawm nyuaj nyuaj siab li thiab, nyuaj nyuaj siab ces ua rau tsis tsaug zog thiab ces muaj ob peb qho teeb meem. Kuv kuj tsis, thaum ntawd ces kuj tsis paub tias yuav siv sij hawm ntev thiab pab tau lawv mus rau qhov es txawv txav zoo lawm thiab yom. Ces kuj zoo ib yam kuv hais os, tej qho kuv kuj tsis paub, kuv twb tsis xav hais tias qhov ntawd yuav pab tau lawv, tab sis mas lawv yuav coj mus haus ces thaum kawg ces ho pab tau lawv lawm thiab. Ib yam kuv hais, tej tug muaj teeb meem tej qho txawv txawv tsis ntxim, kuv kuj twb tsis paub tias qhov no puas ntxim pab tau, tab sis lawv yuav mus haus ces ib ntus lawv kuj tuaj hais kuv tias pab tau kuv qhov no lawm thiab, kuv zoo siab kawg no ces zoo siab kawg thiab. Yog hnub no muaj ib tug noob xaus nyob rau pem uas Xam Nwm na, tus ntawd na, nws hais rau kuv tias nws qhov no mas kuv qhov no kuv hais rau tus peb tus tuam theem maij yom, nws hais rau kuv hais tias nws muaj, cov nws lub hauv siab ntawm no nws cia li muaj ib qho tawv tawv, ib lub kheej kheej tawv tawv na yom. Ces nws yuav coj mus haus ces nws haus ces lub ntawd cia li zoo lawm, nws tias lub ntawd tawv tawv ces nws mus pw ces tseem hauv siab los yeej mob mob na yom. Ces nws coj mus haus ces nws cia li zoo lawm, ces thib no ces nws tus txiv ho mob mob ntawm lub pob hauv caug ntawm no, npam tias zoo nkaus mob mob tus qhov pob txha sib txuas na yom. Ces nws mob mob heev ces nws pheej pw ib tag hmo los pheej nroo nroo pheej yuav kom tus poj niam zaws na yom. Ces thiaj li uas haus peb cov Hmoob Sister Tea no na, ces nkawd ob niam txiv nkawd haus tej ib pob ces nkawd zoo ces nws tus txiv hais tias kom rov qab mus nrhiav yuav dua no na. Ces nws hu tuaj nrog kuv tham ces nws thiaj li hais tias nws xav muag thiab no ces nws thiaj yuav mus rau nws tus txiv nkawd haus thiab. Nws kuj ua peb tus tuam theem nyob rau pem Xam Nwm yom. Yog li ntawd ces cov sawv daws nyob rau Xam Nwm na, yog tias leej twg uas muaj teeb meem txog qhov zoo li nws hais los kuj nug nws, ho cov muaj teeb meem xws li peb cov tham dhau los mob plab, mob plab noj mov tsis nqi, tsam plab los mob pob txha tes pob txha taw los yog ntshav siab ntshav qab zib, los yog coj khaub ncaws tsis pom kaj tib es zoo li uas pheej coj khaub ncaws mob mob plab es laj laj ntoog no ces nug peb tus viv ncaus ntawd nyob pem Xam Nwm na, ho yog cov nyob rau sab nram no los kuj nug tau thiab. Zoo li uas peb muaj ib tug tuam theem nyob rau Xeev Khuam thiab na yom, ces yog tias muaj nej thiab kuj muaj nyob Lav Xaus thiab ces muab hais los tias peb kuj yuav muaj qab teb ti qaum teb na yom, ces yog hais tias leej twg xav yuav qhov twg no los yeej muaj peev xwm yuav tau, yooj yim na tsis nyuaj na. Yog kawg, yog kawg. Ces zoo heev, zoo heev thiab. Hais ib qho ces wb los teb nej cov lus noog zoo nkaus kuj txhua thiab ces kuv hais ib qho hais tias xws li cov nej xav los ua lag luam na yom, los ua lag luam nrog peb, nej pom tau hais tias peb cov no kuj yog ib co uas khoom uas ib co pha li ta pha lossis ib co product uas zoo thiab yeej ntseeg tau hais tias zoo tiag thiab nej yeej pom pom thiab nej review ntau ntau thiab nej yeej hnov lub suab npe rau qhov zoo lawm es nej xav los koom peb ua lag luam no los kuj zoo siab tos txais txhua leej txhua tug yom, kuj zoo siab tos txais txhua leej txhua tug. Tab sis tshwj xeeb tshaj plaws mas qhov tias kuv xav na yom, yog tias nej cia siab rau peb lawm nej yuav kiag mus muag xwb los kuj zoo kawg ua tsaug kawg. Tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws ces kuv xav tias yog nej tau sim ntawm nej tus kheej tag es nej ua tuam theem ces nws yuav zoo dua thiab yom, vim tias sim kiag ntawm yus tus kheej ces thaum yus muaj lub qhab lossis yus muaj customer lawv los noog yus ces nws yuav ua rau yus pom qab hais nrog lawv na, yus txawj share yus qhov rau lawv na, yus share yus qhov rau lawv ces yus hais tau qhov tias tshwm sim ntawm yus tus kheej li cas no rau lawv ces yus thiaj pom qab piav tiag, thiaj pom qab piav tiag thiab nej sim kiag lawm nej thiaj ntseeg tau hais tias nws zoo tiag tiag li cas no ces zoo nkaus yus txoj kev ntseeg loj ces yus mus ua lag luam los nws thiaj yuav mus tau sai mus tau zoo thiab yus thiaj ib yam hais tias yus muaj qhov kev ntseeg tob tob sab hauv ces yus mus hais lus rau leej twg los yus kav hais kom, yus kav hais qhov es tseeb tseeb thiab qhov tshwm sim rau yus na yom, ces nws kuj ua rau muaj zog, nws kuj ua rau yus qhov yus hais rau lawv ntawd muaj zog thiab ces kuj ua rau nej txoj lag luam thiaj yuav mus sai thiab yom qhov tseem ceeb. Yog mas qhov ntawd qhov niam laus zoo siab tos txais nej txhua leej txhua tug thiab nyob teb chaws twg los yeej zoo siab tos txais sawv daws. Ces Maiv Lis puas muaj dab tsi ntxiv lawm? Ib yam li niam laus nkawd ua kiag tawm los xwb ces kuv yeej xav xav muag yom, ces kuv yuav coj los muag ua ntej, yuav los txog ntua xwb ces kuv tho kiag haus kiag yom, ces lub sij hawm ntawd ces kuv mob plab los txog ces kuv thiaj hu niam laus tias lub sij hawm tab tom coj khaub ncaws haus puas tau, ces niam laus tias haus tau no ces kuv coj los haus yom. Kuv haus ces zoo nkaus li kuv kuj lub plab kuj ntaug, kuv kuj a lus tsis xiam na, ces kuv kuj mus ua hauj lwm. Ces kuv mus ua hauj lwm ces kuv coj los haus ces qhov zoo rau kuv ces ib no ces kuv pom tias kuv lub cev ib nyuag es lub plab me zog tuaj lawm yom, thiab zoo nkaus li kuv mus hoob nab xab duaj yom, kuv coj khaub ncaws los pom kab tib kuv tsis mob plab, tsis tau thoo mob li na. Ho li ntawd yom, ces qhov no nws kuj muaj ib case ntawm kuv tus phooj ywg thiab yom, nws ua hauj lwm ua ke na, ces nws mob plab ces zoo li nws pheej nroo tas li tas li na yom, ces kuv thiaj li muab rau nws haus na, kuv thiaj muab rau nws haus ces kuv hais tias coj mus tsau dej haus no na, ces nws coj mus tsau dej haus ces nws mus txog tsev ces nws muab tsau dej haus ces nws sau tuaj rau kuv tias o, ua cas es hais pais nws ntseeg tsis tau li na, nws tias nws, o, koj cov tshuaj mas zoo tiag tiag na, nws xam maj hais pais rau qhov kuv tus txiv los mob, kuv tus niam pog los mob, kuv nyob ib leeg hauv tsev xwb mas kuv ua mov los noj thiab mas kuv sab tshaj yom, tab sis kuv mob plab na kuv muab koj cov tshuaj no haus kuv tias nws haus kiag kub kub, nws kub kub nws tsis tos txias na, nws cia haus tag nrho nws hnov kiag tias nws ib ce kub lug, tawm ib ce hws nws hais na yom, ces cas nws lub plab cia li ntaug lawm na, ces nws thiaj hais kuv tias o yog zoo heev, nws thov nws nug cia li nqi yom, ces nws yuav ib pob mus ces tam sim no ces nws coj mus haus thiab nws yog ib tug neeg tiv tiv cov niag es no Pepsi na yom, yog tsis haus Pepsi ces zoo nkaus nws txoj sia yuav tu, nws hais kuv tias tsis tau haus Pepsi ces zoo nkaus li CV yuav qhaj rau pem xob CV tso na, ces tam sim no ces nws sawv ntxov ces nws haus kub kub ces nws muab tsau ces nws muab tso nab kob haus tib si, nws tias ua li ntawd kom nws txiav tau Pepsi na, ces yog tias leej twg tiv tiv Pepsi ntawd ces los nrog peb haus cov no yom, nws qab zib thiab nws tsis muaj nab tas yom, nws kuj pab tau yus thiab na. Qhov ntawd yog ib qho kham nab nam uas zoo kawg. Zoo yam cov nej pheej nyiam nyiam haus nab ad loom lossis nej nyiam nyiam haus soda yom. Cov nej nyiam haus soda ces zoo ib yam hais tias soda ces yog thaum yus ntev ntev yus haus ib zaug xwb ces yeej zoo kawg vim tias nws yeej pab kom yus, qhov yus nqhis nqhis dej heev nws yeej zoo zog tuaj mas yom. Tab sis yog nej haus ib txwm ib txwm no ces nws kuj yuav tsis zoo rau nej lub cev thiab, thiab nws muaj sugar ntau heev, muaj nab tas ntau ntau heev yom. Ces zoo nkaus tej tug uas nej haus ib txwm ib txwm zoo nkaus nej quav na, nej haus ib txwm ib txwm nej quav ces yog yuav siv ua, nej yuav siv vib thi ntawm Maiv Lis tus phooj ywg ntawd los yeej tau yom. Zoo ib yam peb cov thi no ces qhov zoo tshaj plaws thib ib hlo ces nej haus thaum nej muab hlab haus thaum kub ces nws yuav zoo dua plaws rau nej os. Tab sis kuj tsis tau txhais tias haus thaum txias tsis tau, thaum txias los yeej tau, thaum txias los yeej tau thiab. Tab sis tej zaum nws qhov khun na pa yom lossis nws qhov txiaj ntsig qab hau hauv cov tshuaj hauv yeej haj tseem muaj, tab sis tej thaum ho muaj tsis npaum uas thaum kub kub xwb os. Ces yeej haus ces yeej yuav zoo rau nej, yeej zoo rau nej, zoo dua haus, zoo dua hais tias zoo dua nej haus cov soda ib txwm ib txwm yom. Yog kawg. Ces nej, yog nej xav no ces nws qab zib liaj qab zib me me na yom, ces nws qab qab zib nws tsw tsw qab nws tsw tsw ha na ces nws tsw tau npaj laj laj siab na. Ces nej muab, yog piv xam nej haus soda ib txwm nej quav soda nej xav thum ces nej muab cov no, nej muab cov no hlab kub kub tso ib pliag txias ces muab nab kob rau ces haus xwb ces nws yeej zoo kawg thiab mas nws yeej zoo kawg thiab. Thiab kuv hais qhia nej zoo yam Phij Nas Las Das tus txiv no Maiv Lis, Phij Nas Las Das nws haus Pepsi, haus Coke, haus nab ad loom, haus soda ib txwm ib txwm ib txwm ib txwm. Tab sis nim no zoo nkaus peb los haus thi ces nws yeej yuav kiag ib lub niag raj es loj loj no yog nws li, nws xuam tua na ntawm nws. Hnub ib hnub ces nim no ces tsis pom nws haus nws cov Pepsi ntawd, tsis pom nws haus nws cov soda na. Nws nqa rawv nws lub niag raj ntawd tas li. Pab txiav tau, pab txiav yog txiav yeeb. No kuv pom nws nqa nws lub raj ntawd hauv nws hoob es nws ua hauj lwm hauv na, kuv pom nws txawb raj ntawd xwb. Ho thaum ub koj mus hauv mas pom rawv nws txawb rawv cov niag Pepsi, cov niag ua soda. Nim no ces tsis tshua pom Hiu ntawd haus nab ad loom los nws tsuas haus ntev ntev haus ib zaug xwb, nws tsis haus txhua txhua hnub txhua hmo ib yam li na. Zoo kawg, vim ib yam kuv hais tias soda mas tsis yog tias kuj tsis zoo tab sis mas yog nej haus ib txwm ib txwm nej quav ces nws nkaus nws kuj tsis tshua zoo rau nej lub cev, nej paub. Ntuj kub kiag xwb ces tau pes haus li ho cov lawv tiv na. Tej tug ces kiv taub hau xwb los yuav mus haus soda, ho qaug tsheb los yuav haus soda, ho ib ua tshav ntuj kub los yuav haus soda. Cov niag nab a loom na yom, nab a loom soda dej qab zib ces nws kuj tsis tshua work rau nej lub cev thiab yog nej haus ntau ntau na. Ces muab piav li. Ces seb puas muaj leej twg muaj lus nug dab tsi lawm. Wb teb lawv cov comment me ntsis yom. Kuv saib tso. Yom, ces ua ntawm no yom, ces tus viv ncaus uas nws sau lub npe hu hais tias Paab Sej Xooj yom, nws tias nej cov tshuaj ko ib pob li cas no ces nws lub npe sau no tej zaum nws yog nyob tim Thaib yom. Ces uas nyob tim Thaib no ces ib pob 950 npaj xa dawb ne yom. Rau tus viv ncaus no thov txim uas wb los teb nej cov lus ib nyuag qeeb zog rau qhov tias wb pheej tham tham ho Nantha hais tias ไม่ว่างเลย อยากดูจังเลย Nantha mas saib tom qab yom. Ces ib tug viv ncaus ntawm no nws ho los teb hais tias, nws ho nug hais tias ib pob khoom koj muaj pes tsawg pes tsawg daim nyob hauv yom, ib pob no nws muaj 30 daim yom. Ces ib tug nws ho los teb nws ho nug hais tias ib qho li cas, ib qho no ces peb muab ua ib pob ne yom, ib pob no ces tim Nplog teb no yog 990 npaj los yog 255,000 yom, nyob rau tim Thaib no ces nws yog 950 npaj xa dawb yom, nyob rau tim Meskas ces yog 45 dollar free shipping yom, nyob rau tim Fab Kis ces yog 40 euro yom. Li ntawd ces Nplias Vaj hais tias nyob zoo yom, nyob zoo yom, nyob zoo os Maiv Vaj yom. Ces zoo nkaus lawv cov lus lawv sau rau wb ces nws kuj muaj li no xwb thiab yom. Ces thib no no ces wb ho xav pab kaj mus rau cov tua then uas npam tias tam sim no yom, ces peb kuj qhib hab tua then me hoo kas lawm na yom. Ces yog hais tias leej twg xav xab mas tua then rau qhov tias tam sim no ces nyob rau hauv Vias Cas no ces ua tus Face tus viv ncaus Me Yaj Muaj Hmoo wb na yom, ces wb los ua ib team yom, tias pes team wb kuj tsis tau teeb npe thiab wb tseem yuav khib. Yog li ntawd yom, ces wb muaj promotion xws li no yom, xws li hais tias teeb tej txij li lawm tej wb txij nag hmo mus tab sis muab hais tias hnub no mus los tau rau qhov tias nag hmo twb dhau pais li yom, ces hnub no mus los tau, hnub no wb mus txog hnub vas thib 30 lub 4 hlis xyoo 2019 no ces leej twg yuav wb cov khoom no ces wb yuav muab qhib yom, wb yuav muab qhib, wb yuav txiav qhov ntawm no na, rau qhov tias nws muaj kab ntawv zoo zoo ntawm no na yom. Wb txiav qhov no ces wb muab sau lub npe rau hauv no na, ces txog hnub vas thib 30 ntawd ces kuv yuav muab cov npe xa mus rau Me, ces Me wb yuav muab cov npe coj mus rho seb leej twg yog tus muaj hmoo ces tus ntawd nws yuav tau ib pob thi ntawm no coj pais haus dawb na. Yog li ntawd yom, ces yog tias leej twg yuav ntawm, leej twg yuav khoom ntawm wb no ces tau qhov promotion no yom, nws tus Facebook yog Me Yaj Muaj Hmoo no yom, ho kuv tus Facebook ces tus kuv tab tom live show tam sim no yog hais tias Me Li Me Li na yom. Yog li ntawd uas kuv kuj muaj ib daim page sau hais tias Hmong Sister Tea by Me Li na yom, nws yog kuv daim thiab yom, yog tias leej twg muaj lus nug los sau mus rau hauv rau qhov tias kuv tus hauv nws kuj muaj kuv cov phooj ywg Nplog lawv tiv tam thiab ces kuv sau ua ntu lus Nplog ntau xwb na yom, tab sis nws kuj muaj ib txhia hluas nkauj Hmoob me me ais nyuam qhuav loj lawv kuj tsis paub lus Hmoob thiab ces lawv kuj saib hauv thiab na yom. Yog li lawv tsis paub lus lawv kuj tsis paub nyeem ntawv Hmoob na yom, ces lawv kuj saib hauv thiab yom. Ces yog li ntawd ces yuav ntawm tus Facebook no los yuav ntawm Me wb ob tug Facebook los yeej xam maj tau qhov promotion tag nrho na yom. Ho uas wb kuj pawm ua kas rau cov mej qhab online es nyuam qhuav lawm mas online yom, es lawv kuj tseem tsis tau paub hais tias lawv xav xab to khoom dab tsi muag, lawv tsis tau paub tias lawv muag khoom dab tsi no los yog hais tias lawv xav tias lawv xav muag Hmoob Sister Tea tab sis lawv kuj tseem tsis tau muaj tub thwj, tsis tau xav xab to khoom no los tiv tauj wb tau yom, wb muaj ib qho khoom kas pab rau cov me nyuam, rau cov tsis tau muaj thwj no, cov me nyuam yaus nyuam qhuav pib los wb yuav muaj qhov qhia hais tias yuav muag khoom li cas yom, yuav post li cas thiaj tau muag, yuav los live show es yuav ua ntej yuav ua li cas li ntawd yom, thiab wb kuj yuav qhia tias yuav muag li cas es lub qhab thiaj li uas yuav sau li cas na yom, lub qhab thiaj li xav es lub qhab thiaj xav nyeem yom, yus yuav ua video li cas lub qhab thiaj xav saib yom, wb yuav qhia ntawd thiab. Wb kuj muaj tias las khas xooj teeb tej kooj tham ib uas las khas xooj teeb tej uas order tham ib uas koj tau muag na yom, ces wb yeej muab las khas xooj rau koj na yom. Ces qhov las khas xooj ces xav kom rov qab los nrog wb tham ib npaj neej na yom. Ces yog tias leej twg xav ua peb cov uas ua peb li tua thees yom, ces xav mas tiv tauj wb tau yom, xab phob cov uas xab phob txhua txhua tus na yom, cov uas npa has tias tseem tsis tau xav muaj dhw, tseem xav haus duab li cas no los nrog wb tham, ho yog cov tias ho xav es xab tob khoom xav muag li cas no los peb muaj peb Hmoob 60, peb muaj ib koom na yom, nws yog phij Tsib Tsha lawv taab los yom, lawv los qhia peb muag khoom txhua txhua lub sij hawm na yom. Ces kuv qhia rau nej hais tias yog tias leej twg xav koom lag luam nrog peb na ces tsuas yog uas qhib npi 20 kooj yom phij yom, ces uas tau las khas xooj yom, maj tab tham ntawd thiab tau muaj xim las nkag nyob rau peb koom, phij yuav xom plis yuav qhia peb muag khoom yom. Peb lom zem kawg nkaus na, yog tias leej twg xav paub tias zoo li cas no ces los koom peb na. Lom zem tshaj plaws na. Ces li ntawd Maiv Lis thiab npaj li no lawm ces puas muaj leej twg muaj lus nug dab tsi Maiv Lis? Yog tsis muaj lawv kuj los saib ces lawv kuj tsis muaj dab tsi nug thiab. Yog nej puas muaj lus nug dab tsi nej cov los tom qab na, yog tias nej tsis muaj lus nug dab tsi no ces tej zaum uas wb kuj yuav mus so thiab. Laij ntev ntev ces tsam ib ntsis lawv tsaug tsaug zog thiab. Yog kawg, tsam no xyov tsawg moos a, lom zem kawg. Ces li ntawd mas seb puas muaj leej twg noog os, yog tsis muaj leej twg noog ces wb kaw wb qhov live hnub no li no xwb mam sib ntsib, mam sib ntsib dua lwm niaj lwm zaus tag kis kuv haj tseem, tej thaum tag kis phij no los das peb haj tseem los live nrog ib tug tuam thees uas nyob tim Meskas thiab. Ok, ua ntawd mas ces yog tias nej muaj lus nug dab tsi ces tag kis mam rov qab los koom peb dua os. Tag kis mam los koom dua na, ces Maiv Lis koj muab kuv lub npe kaw. Ok. Ua li ntawd yom, ces niam laus Tsib Tsha kuj mus lawm thiab, ces yog hais tias leej twg muaj lus nug dab tsi no los xav paub txog ntawm uas peb cov tshuaj los yog xav paub txog ntawm qhov kas xab mam pes tua thees li cas ntawd no los nej xav maj tiv tauj uas kuv tau los yog kuv tus viv ncaus uas Mes Yaj. Yog li ntawd no ces ua tsaug ntau qhov nej pab los koom kuv ntev ntev na, es lwm zaus tso mam rov qab los ntsib nej dua.